TVr hóboror surhí. Metrikor emtehánot Rohingya fuaindor kamiyabi. Aikkafor garetot fulicor zulumot mara giyé Rohingyar koidi ekzon. Rohingya ókkol dorbodor ói zargói hókumotor dipartmentor gereftari sódori. Somoisima fárai zonor foreyó zari raikké Mabatar ham. Hóboror tofsil. 2016-17 seconor Junor 17 tarík metrikor rezalt nelaiyé de híbat foittobaror dóilla ebarottó Rohingyar fuainde kamiyabi dóri raikké. Giyói de Marcor mazamazi Arkanor hálot beci hóraf óil, zeçé militerir zulumor zoriya honó uggúa fua emtehánollá bóli bála gorí toiyari loi nofarar foreyó kamiyabir sáte beci fuain fac goijjé. Rohingyar fuainde fac goijjé de yiánot mubarokbad ar marhaba zanaiyé International Rohingya Education Foundationor chairman Dhaktar Umar Faruk. Arkan Televisionor torfóttuno hítarare mubarokbad ar marhaba zana zar. Soledde macor 15 tarík Aikkabor ziyólhánat fulicor zulumor cíkar boni mout óiye Rohingya koidi ekzonor. Mout óiye de híba Rasidongor Kudongku elakar Muhammod Sogiror fua Alimulla, boyos 45. Ziyólhánar komiti goto háilla híbar lac híbar egana goctíre di féille. Goto 9 Oktoboror for militeri Arkanot solail de ofareconot behosur beci manúic gereftar gorí garetot loigilgói. Héçe Alimullao ekzon. Musolmanor foziloti Romzan macoto tíai no táke hókumotor zulum, gereftari ar lutfat. Musolmanor farat guli cúna dana, thiañ foicá, goru sól, gura añc, ziín fai híin hári, behosur manúic dóri loi zai lak lak thiañ gunari lor. Mondur Andang, Bossora, Ruasa, Ludai, Hawarbil, Háisurata, Busidongor Tongbazar, Tammincong elaka ókkolot iín foitto dinor hátesa. Hókumotor ei zulum iín Rohingya ókkole nofarer cóit nofarer honó bisarot zai hoói. Bormat Buddhist dórmo sóolibar boóna di terrorist ar koumi hásorot soladde tonzim Mabatar ókkol ham bon goríbar somoisima fárai gileyó ehóno zahiri babe soler Mabatar ham. Goto macot thóur ókkolor tonzim Théinga Mohanayeka Mabatar ham bon goríbolla ordar diíl. Decór hár zagattú fosthar, sainbord ar benar ókkol lamai félaibolláyo hoil, ziyánor somoisima bañdí diíl Junor 15 tarík foijjonto. Mabata ordar yián nomani suri gorí ham solaibar ereda goilleyó hálotot dehá zadde zahiri babe ham ókkol solar. Bout zagat ehóno sainbord ar benar ókkol thaki rakí ham soladde híyano dehá zar.